Tere õhtust, mun nimi on Tero Hurskainen. Eelmiset 4,5 aastat ma olin tööl Skype'is ja juhtisin Skype for iOS-i arendamist. Ja nüüdselt olen konsultina ja coachina Scrum.ee-s oma firma läbi ja Scrum.ee on kollektiiv Alleki juhitud tegelikult. Ja kus meid on veel paar tükki konsulente, kes tegeleme kõigepealt Lean ja Agile protsesside juurutamisega hetkel. Täna tulin otse Tartu rongist, kus olin ühe kliendi juures just päeva koolitust tegemas. Ma mõtlesin jagada mõningaid kogemusi sellest, et milline on olnud Apple'iga töötada ja millised kogemusi on tulnud tarnida tarkvara nende süsteemi läbi. See kogemus on Skype'i tarnimisest, mis on natuke erinev lugu, kui näiteks kui ma paneksin sinna mingi oma Peerupadi äppi püsti. Need tegelikult ei lähe läbi enam üldse ja muide ka see asi on üliüldse see Apple'i seinadega ait on ju, see on ehitatud tegelikult just meeles hoidades väikseid firmasid ja väikseid arendajaid ja see on olnud suur abi, selle läbi on päris mitmed inimesed saanud miljonäärideks. Ja mis muide kindlasti ei oleks olnud veel võimalik samamoodi üldse ja see on olnud täitsa hea asi. Aga nüüd see oleks eksitus mõelda, et Apple oleks kuidagi filantroopiline süsteem. Ja neist kogemustest ma tahan nüüd jagada mõne asja. Esimene lugu tegelikult tuli selline vastu, kahjuks vabandan seda kehvad resolutsiooni, aga on küsitlus, mis Sophos Online tegi täitsa valiideste tulemustega ja need küsisid, et should Facebook follow Apple's example and have a walled garden verifying all apps? Ja rohkem kui 95% vastajatest ütles, et yes, it would be better for security. Ja see on tegelikult üsna vahva teade ja see on kõigepealt just nagu kuulime ka nüüd Windows Phone'ide ja Windowsi ökosüsteemi teemas. On täpselt sama põhjus, mis öeldakse välja, siis see on see eksplitsiitne põhjus, miks neid asju pannakse sellistesse kontrollitud valdkondadesse. Aga see nüüd üsna ainuke põhjus sellele ei ju ole. Ja Apple on igal viisil väga kontrollitud valdkond. Tervet firma juhitakse 60 000 inimest tööl. Minu tiimi Skype'is oli mitu sellist, mis ma rekruteerisin Apple'ilt otse ja tegin nendega tööd ja sain nendega kuulda natuke nende kogemusi. Need oli üsna erinevad kogemused, et nad oli töötanud eri osakondades Apple'is ja seal on tuhandeid osakondi. Iga üks osakond Apple'is on iseseisev väike startup, täitsa isoleeritud teistest. Ja nad töötavad nii, see on suured vabadused, suured vastutused ja väga range juhtimise kultuur loomulikult. Sellest on palju kuuldud nüüd, kui Steve Jobs läks ära ja tema biograafia tuli välja, tema oli imelikult aus oma biograafias. Tema terved dysfunktsioonid ja sosiopaatsus tuli sealt väga ilusti välja. Ja mis ka need inimesed, kes mulle tööle tuli Apple'ist otse, ütles, et see pole mingi mõnus koht tööd teha, aga ikkagi nad oli olnud seal pea 10 aastat. Mingi seal kindlasti motiveerib ikkagi, aga see kontrolli orienteerumine on täitsa tohutu seal. Ja see on näha ka sellest, kuidas nad haldavad oma ökosüsteemi ja millised tööriistu nad pakuvad ja millised protsessid kehtivad selles, et näiteks tarnida tarkvara nende süsteemi läbi. Neil on mitmetasemeline see kontroll, nagu kuulime just Windows Phone'ide puhul, see on väga sarnane. Et saad teha dev account'i lahti, üldine Apple'i dev account on kindlasti saadaval kus iganes ja see ei maksa midagi ja selle läbi on juba üsna palju, siis tohutult palju häid materiaale saadaval otse kohe. Aga kui tahad tarnida tarkvara, peab soetama $99 aastas näiteks iOS developer account ja selle läbisaamine juba näiteks Nigeriast ei lähe ja kindlasti ma ei ole nüüd täitsa kindel, et kas see juba Eestist läheks. Aga see on üsna sarnane lugu, et peab olema usaldatav krediitkaart, number ja aadress, millele põhineda
ja need peab olema kusagil sellistes riikides, mis Apple vaatab, et on korralik. See on loomulik asi päris mitmel viisil ja see ikka ei veel kuhugi muutu. Ja peale seda on veel üks väga tähtis samm kontrolli, mis Apple paneb sinu sisu peale. Kui sa tahad tarnida oma aplikatsiooni nende App Store'isse, siis tuleb veel üks samm juurde seda kontrolli ja sealt taas natuke erinevad tingimused peale. Häid külgi asjas on see, et kõigepealt väikefirmade jaoks see süsteem on üsna hea. Nagu öeldud, on mitu tuhat miljonäärid App Store'i läbi, kes muide ei oleks kunagi sellisele turule saanud. Apple võtab 30% pealt kõiges, mis maksab midagi App Store'is. Väga hea, ikkagi jääb veel 70%. Ja see on täitsa mõistlik marginaal teatud tingimustes ja see on väga edukalt läbi läinud ju. Windows Phone Marketplace'is oli siis mitukümmend tuhat rakendus. Apple'i App Store'is neid on rohkem kui 200 miljonit. Ja oma mida? Äkki tuhat ikka või? Ei, 200 miljonit. Tšaa. Ilmselt peab tšekkima, kellel Google on käes, siis palun tšekkige, kus mu kommatekken on. Võib-olla, et ma olen juba väsinud. Aga neid on igal juhul, neid on tohutult palju ja juurde tuleb. Ja lugu on selles, et see kvaliteet, mis lõppkasutaja kätte saab, see peab lihtsalt ütlema oma kogemusest. Ma olen loomulikult aastaid kasutanud iOS-i värke ja kuidagi mul eelmisel aastal tuli kätte selline Lumia 800 ka. Ma kasutasin seda mitu kuud või vähemalt püüdsin ja peab ütlema, et ma oleksin visanud selle järve, kui mu ööpoiss oleks seda mitte endale palunud. Et sealt porno ja peerupadi äppide hulgast ei leia seda tegelikult sisu. Ei vittu kuidagi. Aga iOS-i jaoks see on väga editeeritud, redigeeritud, kontrollitud, jah, aga see kvaliteet on üsna kindlaks tehtud, et mis sealt on leida, kuidas seda on leida. Ja seal on tegelikult see saada endale kvaliteetset sisu aplikatsioonide hulgas. See on tegelikult hullumeelselt hea. Ja see on selle kontrolli tulemus kahjuks. Et sellel on head ja kehvemad küljed ja need head küljed on just see, et see on üsna kvaliteetne pakkumine, mis Apple'i App Store'is on. See on palju parem kui Windowsil, palju parem kui Androidil, palju parem kui millelgi muul. No muud vist ei just nüüd olegi. Aga jah, iga poolt maailmas ei ole sama tingimusi töötada rakenduse tarnijana Apple'ile. See on just see lugu, et siin maailm ei ole veel ühtlasel tasemel. Ja see ei ole täitsa hea lugu. Ja teine lugu on tegelikult see, et see kontroll ka piirab midagi, mis võiks tegelikult tuua häid asju juurde. Mulle tuleb kõige lähemalt meelde siis teatud näiteks kunst või väga disruptiivsed business-mudelid. See on loomulik, sest need võib ju konkureerida Apple'i omadega, aga kunst küll mitte. Aga kuidas nad seda sisu kontrolli teevad, see baseerub sellisele üsna rangele poliitilise korrektsuse mõtteviisile, mis on Californias küll väga pinnas. Ma elasin seal viimase aasta ja mul ei ole igav tagasi. Ilm on hea, putukaid ei ole, aga hea küll. Et muide see hingeline või see eluvaldkond tundub kuidagi, ma olen nii vana, et ma juba jõudsin näiteks käia Ida-Saksas, DDR-s siis, ja teie tunnete ju oma nõukaaja. Ja minu kogemused juba väikelapse põlves sellistes ühiskondades, kus selline sotsiaalne kontroll toimub, kuid näiteks Californias, oli väga sarnane. Ja see paneb oma templi ka nende reeglide peale, mis Apple kasutab oma App Store'i sisu kontrollimiseks. Ja see kontroll ei aina ole nii mõnus.
Ja se on tegelikult, lõplikult küsimuses on just see, et kontrollida. Ja see kõikidele kindlasti ei meeldi. Ja seda vastu on avaldatud meelt ja Apple ei ole huvitatud. Apple on väga konstantne selles, et nad projiseerib aina sellised, nad positsioneerib ennast sellisesse positsioonisse, et Apple win. Kõik. Kogu lugu. Nad ei teadlikult just tegele sellisega, et nad positsioneeriks ennast win-lose positsioneeri, et Apple win ja sina lähed alla. Seda nad ka ei tee. Aga nad lihtsalt ei ole huvitatud. Win-win situatsioonidest kõnelematagi. Ei ole huvitatud. Lihtsalt Apple win. Kõik. Ja kui sellest hästi aru saab ja nendega hakkab tegelema, siis saab täitsa hakkama. See on natuke vist nagu kassi omanik, eks ju. Et kassile sobib kunagi mõnus ja kui kassile ei sobi, siis läks ja tuleb kunagi tagasi, kui tuleb. Et see Apple'iga see asi on selles, et noh, kui raamat on lahti, siis peab lugema. Sealt võib tulla ka suurepäraseid võimalusi. Skype'is näiteks oli kunagi selliseid situatsioone, kus rääkisime Apple'iga, nad võttis ühendust, et kuule, kas saaksid meile mõne arendaja laenata mõneks päevaks. Ja mina, jah, hea meelega. Ja läks mehed Cupertinosse istuma ja mitu nädalat hiljem oli mu tootejuht koos Steve Jobsiga panemas üht iOS-i varianti välja WWDC-s. See polnud paha. Aga taas, kui Apple ei ole huvitatud, nad ei võta ühendust. You don't even call me anymore. Et see lihtsalt, et kui neile sobib, siis väga hea, oleme best buddies ja kohe, kui asi on tehtud, siis tšaupakaa, pohhui, nahui, ükskõik. Et ei ole mingit huvi. Ja kui sellest aru saab ja kui tuleb mingi võimalus kasutada seda ära, seal on suur pappi sees. See inimesed on tegelikult miljonärideks saanud ja suurt edu on olemas ja seetõttu inimesed ongi ju miljonides motiveeritud nendega tööd tegema ja inimesed, kes tegelikult töötavad Apple'i juures ja kelle olukord kindlasti ei ole kõige mõnusam aina, on ikkagi veel motiveeritud seal püsima aastaid ja aastaid. Ja see on väga huvitav, see terve, see on selline enesekindlus, mis ma ei ole just mujal näinud. Mõelge Apple'i disaine. Nad ei uuri, et mis tarnijad tahavad, mis tarbijad tahavad. Nad ei uuri, ei ole market researchi. Nad teevad, mis meie tahame järgmisel või ülejärgmisel aastal. Ja nad väga tihti teadvad seda ka. Vähemalt paremini, kui ma ise oleksin teadnud. Ei ole mingi juhus, et ma siin MacBook Air. Või et ma olen vahetanud oma Lumia tagasi iPhone 4-keseks. Et see... Nad lihtsalt saavad selle kontrolli ja sellise täitsa hullumeelselt intensiivse fookusega. Nad saavad tehtud suurepäraseid asju, mis on väga-väga haruldane. Aga nendega koostööd tehes peab saama aru selles, et milline see mõtteviis ja filosoofia selle taga on. No, jah, siis... Konstantsus muide reeglides näiteks, mis Apple ju teeb, et on näiteks App Review Guidelines, kus on natuke sarnane nagu lepingu tekst, teate, seal on paragraafe ja igasugust lugu, ma ei seda siin saa näita, sest see on ainult lepingu taga. Seal on paragraafe, kes siin arendab iOS-ile või Macile? Päris harva tegelikult. Oleksin ootanud, et oleks mitu rohkem olnud. Noh, ikka, süsteem on väga sarnane. Kui soetad endale developer accounti, siis saad ligipääsu igasuguste asjade juurde. Väga toredad tööriistad, tohutult õppemateriaali, täitsa liiga palju ja tohutult kontrakte, lepinguid ja guidelinesid. Ja need guidelineid, mis nad ise kirjutavad näiteks, noh, need seovad ainult sind, mitte Apple'it. Seal on minu täitsa selge kogemus. Tegime üht asja Skype'iga, mis Apple'ile lihtsalt ei meeldinud.
Nad ei näinud vaeva, että nad oleks aktualiseerinud oma guideline'isid. Nad lihtsalt ütles meile, että lopetage selle tekemine nüüd. Mitte isegi palun. Ja mä otsisin tegelikult, mä vaidlesin nendega mitu korda, että okei, nyt teie siis viitatte selle punktille 11.13 oma guideline'ides, aga see ei ju kehti selle jaoks. Pisar. Nyt palun võtke see asi ära. Vähemalt toona ütlesivat palun. Että neil ei ole vajadus näidata ennast konsekventsel viisil või käituda normaalselt. Ikkagi kuidagi viisakalt, aga see vajadus ei ole olemas. Ja siis, kui teie olete väga leiutlik oma töös, võib tulla vastu situatsioone, kus selliseid vestlusi võiks ju tulla. Nimelt ma eeldan, et teie teete väga kõrge kvaliteediga tööd. Ja Apple'iga see on väga hea, kui see tase on tegelikult väga kõrge. Mul on ka vedanud niimoodi, et ma olen töötanud Skype'is päris mitme täitsa maailma tipptaseme disaineriga. Ja muide ka päris tipptaseme inimestega üliüldse. Seal Skype'is see elukogemus on natuke selline, et kui kunagi suudab oma suu kinni hoida ja kuulab, siis õpib terve aja midagi, mis on täitsa suurepärane. Ja Apple'iga töötades tuleb välja just selline, et kui saad aru, millises valdkonnas töötad, seal on suuri võimalusi olemas ja nende realiseerumiseks mul on nüüd paar näpunäidet lihtsalt, kell on juba palju. Human Interface Guidelines on Apple'i design juhend, et kuidas teha UI-d lihtsalt erinevatele platvormidele. iPadile, iPhone'ile, Retina displayga või ilma, Macile ja nii edasi. Et kuidas disainida oma user interface. Ja see on tegelikult võib olla range, et kui teie olete väga leiutlik oma interface'iga, siis võib tulla rejection from App Store. Et niimoodi ei tohi, sest teie kasutaja ei ole teie kasutaja. Teie kasutaja on Apple'i kasutaja ja nad kaitsvat Apple'i kasutajaid selle eest, et see tervikkogemus oleks konstantne. Ikkagi on nii palju oskad selles App Store'is. Jah, see erinevates valdkondades see on erineva tähtsusega ju. See on täitsa ükskõik, et kuidas sa oma peerupadi tegid. Et see, ja neid rohkem ei lähegi läbi, neid on juba seal piisavalt. Aga kui on mingi tõsine asi, mis tegelikult, nagu Apple ütleb, mis expands the user experience, mis täiendab nende oma pakkumist ja kuidagi on näha, et see teeb seda mõistlikus viisis. Nagu Skype näiteks. Skype täiendab nende pakkumist, muide Skype ei oleks lubatud neile platvormidel. See ei võistle nendega otseselt ju. FaceTime on pakutud ainult Apple'i seadmetes. Skype'i kasutajastes kõike ülisuur hulk on Windows seadmete peal. Apple'i FaceTime ja see süsteem ei tee PSTN ühendusi. Skype aga teeb ja üsna palju ja nii edasi ja nii edasi. See täiendab nende pakkumist ja toona nad on väga huvitatud sellest, et kuidas see seda täiendab. Aga mis see siis oli, mis neile ei meeldinud siis? Ei saa öelda. Paremini mitte. Nüüd aga Human Interface Guidelines. Mul on ka olnud väga ühe eduka disaineriga külastada Apple'it ja üht nende tippdisainerit, kes vaatas läbi ühe varianti ühest asjast, mis meie olime teinud, kasutas pool tundi oma kallist aega meie jaoks ja see oli väga suur õppetund mulle. Ma ei ole disainer ja veelgi ma ei oska joonistada isegi kassi ja pilti, aga ikkagi see mõtteviis, see oli tohutult võimas. Ja mis see härr ütles, oli ju, et mis meie oleme teinud just toona, oli natuke leiutlik. Ja see ei olnud kooskõlas Human Interface Guideline'idega. Aga meie võtsime mudeliks nende oma Mail for iPad appi toona. Selles struktuuris, mis meie teeme ja selle UI flow suundades ja nii edasi, mis oli uus mõtteviis, mis tegelikult meie vaatasime, et Apple läheb siin suunas, miks mitte meie ka. Ja tegelikult see härr oli meiega täitsa kooskõlas, et super, jah, ikka. Pole midagi viga. Kui sellest tuleb rejection, siis helistage mulle. Yes. Ehk
Seda saab arendada edasi. Kui teie olete väga tark, kui teil on superdisainer, kes saab arendada midagi tegelikult uut. Mõelge nüüd, iPhone'i vaatepildid näiteks, seda võrreldes Windows Phone'ide hetkel kehtivasse disainisse. See on juba aegunud. Ja Windows Phone'i see design paradigma põhiliselt, see on üsna ilus ja mõnus, väga hea. Kui see veel töötaks, oleks veel parem. Aga see on ilus ja see on innovatiivne ja uus. Ja kuhugi see iPhone'ide ja iPadide user interface ka kujuneb ja areneb edasi. Ja keegi loob selle, see võib olla, et see initsiatiiv tuleb Apple'i käest ikkagi veel, aga see võib sama hästi tulla küll kusagilt väikefirmast Eestist, mis Apple toona vaatab, et see ongi hea paradigma, meie soetame teie ära. Ja taas tuli miljonäre juurde. See on võimalus, mida saab kasutada. Siis võib võtta mudelit sellest, mis Apple on teinud ja näha, et see on midagi uut, järgneme sellele, või leiutada ise, kui oled inesekindel ja tegelikult hea disainer, see võib hästi minna läbi. Aga iCalist ärge mudeliks võtke. Seal need pinnad on ilmselt, ma arvan, et see, kes need, teate, need nahapinnad nüüd sinna leiutas, ma arvan, et ta on juba hundipassi Apple'ilt saanud. Üks väike tipp lihtsalt, selline detail, et kui tarnite App Store'isse, mõelge väga täpselt ja analüüsige seda, et milliste seadmete peal see turg hetkel töötab. See muutub üsna kiiresti. Et kui on järgmine iPhone'i variant juba tulemas välja ja iOS 6 tulemas välja ja saba poolt läheb midagi varsti välja, siis mõelge väga täpselt, et mis teie hakkate toetama, sest see on teie rakendusele ühekordne otsus. Peale seda ei saa muuta ja see võib tosta teie QA ehk testimise overheadi tohutult. Nimelt iOS-i eduks on ju see, et QA, selle testimise overhead muide on ju üsna madal. See platvorm on väga vähe fragmenteerunud ju. Võrreldes Androididega, kus peab olema 200-300 erinevat seadet, et saab mõistlikult testida midagi. Nii sul peab olema 1 dosin, et saad juba iOS-iga hakkama. Aga selle läheb väga kiiresti 3 dosinaks, kui te seda asja ei mõtle hästi. Ja see on juba siis see vahe on oluline, et seda saab palju odavamini tehtud. Ja siis, mis puudutab App Store Review Guidelinesid, isegi kui need konstantsed ei ole, nendega leiutlik ei tasu lihtsalt olla. Ja üks lugu veel on, et App Store materiaalide, näiteks oma screenshotid ja release notes'id ja reklaamtekstid, mis läheb App Store'i leheküljele. Nendega tasub tegelikult, sinna tasub vaeva panna. See müüb teie toodet kõike tohusamini. Ja sellega võib saada Apple'i huviorbiidisse heal viisil. Ja iga neljapäev aktualiseeritakse App Store'i front page. Ja kui teie disain on tohutult hea, Apple'is on päris palju inimesi, kes ainukese tööna vaatavad uusi aplikatsioone just nende App Submission materjalide läbi kõigepealt. Ja vaatavad, et kas need materjalid on tip-top ja kas see rakendus on huvitav. See võib tõusta App Store'i front page'isse. 200 riigis või kui palju neid on? Palju. Ja see on üsna kindel, et selle rakenduse omanik, kui tema on oma hinna pannud paika korralikult, saab nädalaga miljonääriks. Ja see investeering disainisse ja copy'sse just seda App Store materjale paika pannes, selle kõrval, et see rakendus peab üsna hea olema, siis see võib saada tohutu return of investment. Ja see tegelikult nad aktiivselt otsivad seda, sest see on nende mõtteviis. See nüüd kõlab üsna sarnase win-win situatsioonile tegelikult, aga ma küll kinnitan, et Apple'i vaadenurgast see on lihtsalt win.
Millised kokemusi teillä on? Mä olisin nyt ottanut, että ne voiko olla rohkeam ollut jagada, aga ikkagi, kes iganes siin seda juba natuke on teinud, siis ma hea meelega kuuleks, et milliseid kogemusi on olnud. Jah, palun. Meil oli see kõige raskem asi selle MFI-ga. Ma ei tea, kas te olete kokku puudunud selle MFI-ga. MFI kõlab tuttu, mis see tähendab? See on siis, kui te teete iPhone'i äppi, lisaks ühe hardware'i, mis selle iPhone'i äpiga töötama peaks. Ahahaa. Täiesti raskendatud tegevus. Jah, kindlasti. Mul kogemusi ei ole tegelikult. Ei. Ja kõige näheb asi on see, et kui tahad äppi supporti, siis ühe MFI litsentsi kohta on sul kokku 8 tasuta nagu supporti küsimust. Seda peab maksma hakkama iga nagu selle vastusest või vastusest. Jah, täpselt. See struktuur võib muutuda, kui suhe saab erineval tasemel, siis see läheb just taas, need ei ole konstantsed, selle võib bypassida vabalt, aga peab vedama, et nii juhtub. See on väga huvitav valdkond tegelikult, sest Apple'i filosoofia ju on ju ka see, et väga tugevalt integreerida hardware ja software. Ja võib olla, et see neile meeldib, võib olla, see täitsa ei meeldi. Et teil võib vedada, või siis mitte. Kes veel? Keegi veel, ma nägin teise käe vähemalt siin kusagil. Küsi, kas Android-arendajaid on? Kas Android-arendajaid on? Miks? Kas mobiilarendajaid on? I have a question. Go ahead. Yeah. My question is, what is the average time it took you to approve the application? The app review cycle time. Generally they promise 5 working days nowadays, and it holds pretty well. If you'd have no problem, you should be good to go within a week. Yeah. And what about the updates? Do they usually take the same time? Yes, they take exactly the same time. It's the exact same process. Yeah. They make no difference. They do the same thing every time. Minu maksimum on 18 päeva, kui ma otsin vastust. Ahaa. Kui see Maci enda App Store live läks, siis ma lihtsalt panin ressursid kõik kuhugi mujale. Okei. No muide see oleks võinud olla tunnistuseks, et nad on huvitatud. Ja see võib taas olla väga hea asi või siis halb. Sul on kogemus PhoneGapiga või selliste tehnoloogiatega? Ei. Ma üldse ei ole tehnoloog, ma olen kriminoloog. Tegelikult ma olen pannud paika protsesse ja vaatanud, et õiged inimesed teevad õiged asju. Aga ma ei koodi üldse. Go ahead. Another question. If basically you have a localization in your application to different language, yep. How do they approve it? I mean, they have different languages. Do they have a person that speaks every language? I'm sure they do to begin with, but I don't know if they really approve or even review the localizations, and not sure if they do on everything in the App Store texts either. There are a couple of text fields that are central to it that are obligatory, and they are even mentioned in the guidelines. And beyond those, there might be a lot of stuff that they don't look at there, and the localizations might be one of those. Not sure though. I have, as an anecdote, I have put in some localizations myself at some point when I couldn't reach our localization team. So I went for Google Translate. And there were, for several weeks, there were quite a few quite confused Koreans, but they were still buying. And afterwards, when our translation manager found out about it, I got an earful, like spanked. Well, that was entirely well deserved. Otherwise, doing the localizations is pretty straightforward. I mean, it's all in their web application that you use to sync to the iTunes store. It's called iTunes Connect, and there's a lot of copying and pasting that you need to do for sure, and a lot of saving in between. The quality has become better, but their app tools like those certainly are not designed by the same guys who do their consumer products. They're god-awful. They have gotten better, but they used to be totally disastrous. And it still is a lot of mouse and keyboard work to get your certificates going, get your
contracts done and get your app submissions done. There's a lot of stuff that you just need to be typing and clicking around, and it doesn't seem to improve much. That's why there are some really good voluntary tutorials on that theme on the web. Google for a tutorial app submission to App Store or Apple. And maybe the last question, do you have any information when the Estonian language will be fully supportable as a localization language? I know that currently, Isn't it yet? when you submit, you have an option of like putting the, you can put the description in Estonian, but basically Yeah, sure enough. it will show that the supported language is English. There is a confusion about localizations and system languages about Apple devices that may lead to confusion in things. It's steered in the operation system. It's steered separately in two places, and there might be confusion there. If I recall correctly, the OS language for iOS as Estonian has been around for a while already. And it should work, but it doesn't work intuitively. It doesn't work, but if you go to the iTunes store and you press on search for application, you see that the supported language is English there, but basically the application is in Estonian. Are you referring to how the application would work on the device, or are you referring to the App Store materials? The App Store. Oh, sorry. Sorry. The way it is represented in the App Store. Right. A lot of weird countries don't have their local language supported. For instance, I recall last time I saw the Chilean App Store, totally Spanish-speaking country, is in English, period. Stuff like that, and it doesn't make sense at all. So no wonder Estonian isn't there. That's right. iOS doesn't have Estonian, I just checked. There is Finnish, but Estonian. Yeah, that's entirely possible, yeah. Come on, Finland is after all 5 times bigger as a market. It's huge. Not. Veel kysymyksiä, mõtteid, kommentaare? Minä tegelen siis, shameless plug, minä tegelen siis agile coachingu ja konsultanttimisega ja mind saab vahele niimoodi. Aitäh!